Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjeri. Ngasisu mahausago my Chubby Girl tarahumdoi suwa tangkak amok puduna lagjeri. Mayam punna taminarasi. Matam lairimbi magi khongcheti lepa leita asum chatkibana. 11 gi exam su kushelakdri. Maraksida jengneiso hanandagi mayan kharadi du kangthari. Adubu adumukti dum noidi. Promotion piba exam oirabaso mahairoi amata laina leithonade. Exam gidamak lairik kanna panaduna magi oiba maongda kanna hotnarami. Suyen sanaso lairik sumparamodagi nakana lairiba mobile do paikhatuna jengnei du call tawrakli. Jengnei sumagi mobile gi ring lakpaduda lairik parambado dokladuna. Mobile do lawduna yengnamli. Suyen sanagi call arambaduda phat paikhalaga. Hello. Asomdagi Suyen sanana lairik paramira. Nangdi padraba. Parambani. Ado kainom haigena. Kaino hayo. Jingsangna nangbo nungsidana nangna masum nungsirisi kaigino. Suyen sanagi wadu tabada jengnei sor masang hondoraklaga hairakli. Mana ai nungside haibadi aigi thamoina yaningdi. Aigi thamoina tatana hairi. Jingsangna so ai munungsi haina. Adubu karigumba mana ibu nungsibidrabaso ai kaishu nungaidaba dawroi. Ainadi adumuk ma munungsigani. Aina manungsi mana so ai nungsigadabani haibadudi ai hairui. Adugane aigi ahanba nungsibase mani. Mana taba kanagumba amabu nungsiba ngambagi thamoido aingonda pandi. Wahai singdu tabada jenglaibu nona nungsijariba Suyen sanadi tasingna nungaijaramdi. Mamit irasu jengkiba khanghaudri. Adubu ma karisu tawdaba saduna nakmi phagioi kaioi hairakli. Ado haisu haibani. Karigumba mana nangbu nungsibiramdrabadi nang nungsijaba kanagi awabadi nang ubiyuko. Mana tabu kanamda nungsiba ngamoi kaidadi haiganaba. Nate nangbu laisabi aribi oiraga laibadu pambra. Jinglei noki ga tawduna. Yare wari di nangso. Jinglei nadumna kangsam samjilakli badudadi Suyen sanaso phat chamjilakli. Phare dudi lairik pathok jaroko aishu thamagi. Hai. Suyen sanana call hek thamkibaga minute ani ahmuk leiraga jinglei gi mobile do ring amuk lagli. Lairik parambado leplaga jinglei so matina murum solakli. Handak namukanano yet khre oiba. Asi haiduna mobile do tap paikhalanga yengli. Adubu ngakpa thajadaba amaga loinana lagliba call aduda sangtrik yengduna laikri. Adumna sum yenglingai ahanbagi call dumadi tatkibana hali. Adubu amuksa tawshilakli. Handakti jenglei so phat paikhatli. Hello. Asomdagi chingsangna saurangnana. Asukui base nang call gamda tawroktabagi wani ne. Ha. Hekta lawai lutonduda lak tharakpadi chingsanggedo. Jenglei sa khangpre khanglibani. Jenglei ne kari sa khomlaktana tumin sonation baduda handakti chingsang sa tapthardana hairakli. Kaiginoba nangna call ga sungdaw tawroktrisibo. Handakti jenglei so khangkhum khomlakli. Nangna di tawrokpra ha. Aina ga tawroktadi nangdi sungdaw tawrok isinine. Jenglei karimnabagi maongda nangaiga kai thoknadana aina nungonda call tawroktoino. Jingsang yamna tapna nungsina kaujarakli. Jenglei Jenglei so rasi yaw-yawda sakhara kaglap khomlakli. Kaino kidawrage. Jenglei gi matawduda jingsang mapukningda sonjai. Saksei kayada hawtuna yengane masi. Aina I karaktana taptai phutatpa soringasi. Mapukningda khanjabagi wani machindunadi ama hairakli. Hayeng sandenina amta unase. Ai sangde. Handakti jingsangdo isawoi kaiwoi saurapna hairaklami. Hey, tawngambye. Hayeng pung ani chap chana ai nang lobo lakani. Nasana khangna losilagane noi thonga langairamu. Wahai du hairaga jingsang call de fat kakthali sauna murum sam sholakli. Masi yam pharidori masi. Hayeng di khangni ngangna. Somda so jenglei matomda murum soli. Sakta hasiga. Mana Helena ga hengo tawleraga aina mangondaga call amuk tawtarene. Hayengga do saktor thoi ai thoiba khangniba. Nakan amada so ngasidi yuhenbaga Anjali ga so phone da wari sanari.
Nangna nachina sugam kalisina kaigino charoi. Nangna more hangoya malisina kamai tawriba. Kaino wahangi pau khumpiraka haraga atopa wahangoi hangjalaisiba kamai tawino sina. Nathaura kusini kusi. Yarese wathido ai kinam hange. Ahanguna Yohan was a dung hekta hydrogly. Nang nupa koibra. Anjali sa thawai sa sadana karim na duna kumnagli. Nangadu kanga kay daw kahabano. Ho, nupa nga koira madi pang tingaga hat kita ba. Anjali tunok na duna. Yang wayi bungo na. Handagdi Yohan basu saurab. Nangi ay lay habase kaw na bapay ko nupiya. Somda Yohan baka lay minari ba yajiti na kong itari Yohan basu makata na. Gandar ba haisa? Handagdi Anjali na po kumpirak dringay yajit na manaw na pa Yohan babu pamang dagi kaw taragli. Yohan basu pamang duda salagatay. Mamay dumaso sugalaga hairagli. As kaino da ngawar ba nang ba ninggong galoy kairi. Yamwali aduday hemba yam tawro kitawri aidi. Nupi phangda baw. Yajit tutumi lay tukti pat hairagli. Nupi na pamita baw. Machin manang ke wari to taraga Anjali di somda mabuk pai ba makai nogli. Som nok lambadagi goldo phat kak thalaga nokpadu makha samthaduna pena nokduna laikri. Malkalam so lairik na mangda thamnaga wakal na amada laidi. Nati nungsi haina kamay phongni tawri sede. Somaina sum laituglaga mina hankradi thamoy kaidu se ithantani se. Ai hauji kaidawni sede. Wakal sum khalambadagi wall cloth tuda fatyeng lai. Numidangi pung tara taramgadawri. Madu ubada machina tablu solali. Tumamadane. Ngahag among ongli adudagi khangai hairagli. Tumla masuk kadawigi haudu holori. Macha aina sita tumbo yadana leiraga mama mapa oibamina tumbo yabra. Asi haiduna phamlambadagi haugalagduna mama mapagi katan lakli. Kangi thongjilla lepduna thongdu kok thelli. Mapananda madi mama santi so damkibagi matang oibaga thong thilibadu taramdi. Handagdi malkalam so sabdrama kaloinana thongdu thinuna lauragli. Hoi ma, ho babaw, thong sabda hangwai bane. Hoi ma, thong hangwai bane. Santi do majana damna kana lauragbaduda mamit mana kangsing singli. Malkalam so handi adumak lausilakli. Nachagi thawai sidadi amta kambiyoy ma. Hoi ma, ho babaw. Santi so ipapakana pamung di kumtharaglaga hobe lagduna kangi thongdu hangli. Malkalam so mamana thonge hangdorpaga kamanungda phutlangna jangki. Santi masadi papakana. Hey, ichabu kidawragin hey. Malkalam mamana hangligadu khambiba nati. Adugi mahod mapagi managda changsanduna mapagi masanomduna hangdokli. Baba, oh babaw, amta hugalo haibane. Santi di machagi matawduda ingangakna yengduna leiri. Nanda so majana masanom laga haudorakpadudadi tumba kayaduna uirum hairagli. Kadawre bunga nongalabra. Kaideno da ngandri. Ado amta hugalo baba. Santi masado haujikso adum pakhatli. Bunga nangbu kadawrge haiwane. Handaktil malkalam so isawoina mama dalang silakli. Kashu tawdi baba sebda hugdoro lao haiba ima. Santi ni khomba nangdringai nanda sa hugalagduna. Yare hugdok piranuko yare ay hugale. Ado kaino bungo nangna tawrisina. Mapa majani haibagi wani mama na magum loinabani. Aduna malkalam so haininglibado dong hekta hairagli. Baba aido nupi ama yam nungsiruri. Ado phongdokpadi ngamdriba kamai phongdokane. Majagi wadu tabada mama oiribi Santi do mathabak phoduna hairagli. Hari kari angang ni geside nati mapa sidabu asiguma wase haini na harisibo ikaiboga amta khangdraba haiwani ibungo nangba. Malkalamna pakhom pirakdringai mapa oiriba Nandana phada khomlakli. Yarese mama ai chagane warin pesagi nang tumilayuko. Noi na pa na chagi haunabido amuk hauraba. Os ima yam taringdeba. Nanda machada onsanduna. Sese onsaluranu se. Adugi saro kaino ichana babada haininglib babado mayak seng hairo. Mapa machasi karamna loinai haiba mama oiribi Santi naso phazana khanglibani. Aduna noklaga hairagli. Maida aidi tanjaida oiba. Noina pase mathong onthokna chakije. Nungai kije da mama ichanga warim da sanage da wasida onthokna yaikre he.
Santido handakti makha taraktre tumin laikri. Nandaso machada mo onsilaga makha tarakli. Hairo baba da hairo. Malkalam nokmi ga tawdona. Baba aina nungshiriba nupise Pinky kaw. Khangde nachana di Pinky se nungshi jawri. Ado phongdokpadi ngamdri. Kamaina phongdoktuno ba. Angang oiriba machaduda nungsim nungongi wari hawdore kaina chaiba mapanati ahoina do noklaga hairakli. Is imaudubu masaka phajabro. Malkalam sho makokto haifet holaga ikairak tawduna nukmi. Aigi mitadi mangonagi hemba laitre baba. Santidi mapa machagi warido taningaktruduna balcony rom the thokri. Nandana machaga makhatana adum wari sana hauri. Itana bunung siradi kok nushena haragalodi kaino. Yaraktradi baba. As toda nungsiga hairano. Adu sharukpadi hayang matam charakanda kok pharagalodi. Atopanu pakoi khradi. Hera adugi bunangna question sanam kadorge. Hayang wai phabadumadi baba soyangna phabirage. Mangau thiba mapagi wahaidu dabada mangau thiba machadu su haraujari. Mathangi numitni haikibagi matung ina jingsang masana na loishinduna mayamdagi gari thaudorakli. Jingleidi jingsang hairakiba wagado thawa sabanati magi thokpa tawduna leiri. Somda jingsang so jinglei hogi getagi khara chathorakduna gari do khamnami. Gari manungda sumphamnaga jinglei thorakpa ngairi. Adubu pung ani makai heladu phawba thoraktrabadudati saunninglakli. Call tawso ring chatlaga supai hek pairakti. Sumphamnambadagi handakti jingsang gari dagi phatkum thaduna jinglei hogi mayum tamna gam lakli. Sumangda leptuna kaurakli. Nene leibro. Kaukai kauraga amuk machin mansinuna haijay. Haima nene di ekhoida lehoiko. Adudagi amuk kaurakli. Angang machaw. Hongang machaw. Ho changlei. Handakti changlei so imungdagi purpur thorakli. Sumangda jingsang leptuna leirambadu obada ingangakna. Nangni sida kadawriba. Jingsangdo saurangnana. Amuk kauguda dadaba natrona. Angang macha haina kaubut. Wado makata bo nangdi jingsang na phatha chinduna. Aina kai haikige. Jinglei so thawai sasadana. Aduga dorge. Nangi damakta yomse solon silamaga laktare ne. Adu oragana sidona taredana. Kai lege nang laishiba. Handakti jingsangdo samangda leplambadagi mangolduda gam karakduna jinglei gi mamangda chaplebli. Jinglei di ingangakna jingsangi maongdu yengli. Jingsang jinglei gi mamai mayanakna jingselakduna yam lemna hairakli. Nangnane nayang kangnabani haiduna tawriba mayamdo amta tawi yaroi. Jinglei sakarimnabagi maongda Natu Helena dudai aina phajaba henkini na pakhaliro. Jinglei gi wahaiduda jingsangdo saungga hairaga oina nokthorakli. Karimnabagi maongda hairakli badu manati oina raptawna hairakli bai khankri. Jinglei gi matawdo nungsimanbagi manoklibani. Jinglei su jingsangi matawsida sauri hairakli. Nasakto yamlingde. Aina haisida kai nokningba yawge ha. Jingsang nokpadu leptuna. Aigi tudi Helena sunatana. Yare yam taningdre. Nasakto seningdre yam thuna chakruzalo. Jingsang nokmi ga tawdana. Hayangwai aina sikradi aigi khonjal su tawa phangliroi. Aduga aigi saksesu ungba phangliroi. Aduna dum phare. Jingsang tapna nokfe tawna adum hairakli. Namitagi napi taraga kaptabaga oyuko nangaina sikraga. Handakti jinglei so tapna isau langlap tawna hairakli. Wahai khudingi siba baina yam palisabo kaino yam siningabro nangse. Siningba mibo kana leigene. Yare yeningdre chalo. Oho nayumda laaga phida phawa thadana talabani ne. Jinglei du taptharaduna. Imasu leite chaloba. Minuraga lana khankiba tare. Adu oiradi yang kanghalaroi adum lohelani hairo. Kaidau haidu baide. Handakti jingsang so haininglibadu dong hekta hairakli. Hona yang kangladi nupa mayamna ne sau sarani. Adagi aina somda adu uragane thamoi se kathiani. Jinglei thawa sadana. Kayaba huzukda. Tahaudraba natro phari. Hoi tahauji amka hairo.
Taret makai paubu anirak hanbra. Marui ba pau di hanbane. Ngamdre. Marui boy raso hanbaga ngamar. Ai chale. Wahai se hairam naga hanaying lamda jingsang do pingna thongal tamna chatkri. Jingnei su chatkri ba jingsang de naga nokfet tawna solakli. Masak siga. Ai nungsi dabaga su sari. Angang mo chakai naga. Namit nini humnidi adumak haujinkri. Suyen sanaga jingnei gana library dagi thokminarakpado jingsang na amo kadom dagi no heko haururi. Madu ubaduda jingsang do songning na murum solakli. Aina sumanmi basida masiyam hanjilakadawri. Ngasi I karaktana nungsidok aini se. Mana duna solibado managta lairiba nupa ahamdunadi tabana tumin machin tiksalanga nokning bakhangli. Yaijit nokning bado wana khangjinduna hairakli. Mina nahana hayawrodi ade. Haujikti kai sarese mina hankre. Jingsang yaijita mamitu phaineng lakli wadi ngang lakdi. Yohen basu mating pangsilakli. Ai disak phajabani. Anoiba nupi koiba ngamjaroina lairubadagi haujikti mina hankre da. Jingsang do yaijita yingnambadagi yohen bada mo mamitu phaineng lakli. Handakna amo malkalamna karanta duna makhata rakli. Ha kabui kayoiba natulay makangkok. Jingsang do handakti sauna malkalamgi lukhamduda thajilakli. Adubu hande ahumdo ingit ama pinaraga chap manana jingsang do onsunduna hairakli. Ha jingsang anba natu jinglei kangkok. Asi haiduna ahumdo phak nokthorakli. Handakti jingsang so nokduna hairakli. Itu jinglei do kangkok te ko. Jingsangi wahai tu tabadana hena nokre ahumdo. Exam hayang ni haiba numitugi numidang wairamdo jingsang mayum lagi gari thokdorokduna jinglei hoi tamna lakli. Gari do jinglei hoi gi lerak majina khamlaga kumtharakli. Aduga ngahau jinglei gi thongal tamna lakli. Mobile do saputhokduna my Chubby Girl haina save tawriba number do da call tawrami. Somda jinglei so yachangakpagi laiduk thaba mayra langba khotpa loyaduna Gana changlakpaga kolakpaga mapa chanai. Phachangsan duna yinglami jingsangi oirambaduna nokfet tawna paikhali. Adabu nokfet tawjarabaso haidorakliba wadi sakkakna hairakli. Kaino kai leirage? Khonda do de. Aina hangisi tadraba ha. Phingkhraba jingsangdo idap tapna hairakli. Noige phawda tholo. Jinglei ingangakna I nade amda satholo. Aduga sadadum jangko. Ahujik se mamlabane. Adushu matakda imasu layi. Kaisu koiroi minangbo. Jinglei sunung siruba kawana hoi hairakli. Koldu kaklaba matung khonglei thuna getamna thorakli. Tung hanna imungrom da suyengli jinglei do. Adudagi amok tapna getu hangdoklaga makoktu lithokduna yenglakli. Ure jingsanga nokmi makhoigi getei khara chathokduna leplibado. Jingsang nokmi tablopna sathoklo tanja duda direct to sumiyum da chanadaba oibana jinglei so gate ki mapon thorakli aduga gate do mo phajana nga silamlaba matung jingsang ye manak de changsilaktuna hairakli kaino jingsang so mana pairakli ba khangdo jinglei de piduna hayang exam da sigi pensi dagi apama mankhalaga iu jinglei sakkaklapna aishulai Hoiba, aishu leramgani khangi. Ado hayengde aina pibasina ihoba. Jinglei do sausina duna. Noina tu Helena do, adu do aina piru tu chalo. Handakti jingsang so sauri. Nang so nawa so ensana na pirak putuna igi khali na dro. Wahai do da jinglei mamitu phaina jingsang deng lakli. Handakti jingsang so nokmi tawar duna. Seba, lokselo, nungsibai bibane. Jinglei di sauna aduma khamlakli. Aidi nang nungsidi aduna lahudo ngamaroy laman singna bakaidura aina nang nungsidi hairubai laman singba singdaba loina lapna thamkraga ai nangse suknung nungsidi yarba jingsang nokfe tawarduna yam nungsina tapna hairaklami sauna aibu nungsidi haiduna hairiba nangi wahaidugi marumda nangi thamoiduna aibu nungsi haibaso ai khangi Handakti jinglei so wadi ngangda tingak jingsang deng lakli. Tanja duda jinglei hogi getu hangbagi makholu tarakli.